Haino hai bwsaini nokni borok rogbai satok jagoi sakderaka khoroksa hamjwk patimung melagarh amchaini koktoma saimanka tabuk bai hinke waini engkha hamjwk pakhi aktar ni sakao bini bwsaini nokni borok rok hamla khwlaimani Bwkra Abdul Hussein Bwkra ni bufayang komal miya Komol ni bihik soropa bibi bwsaini hanok musami aktar borok palkheno pakhi aktar no satok pito khlaimani nukjaka patimungo godali sawi mankha pakhi ni bwsai rafik miyani sakao kwrak salo atom sake hadul khitharna ni sengo rafik ni nukhuni borok rok patimungo bwsai no banchirani bagoi no sak deraka pakhi ni bo kisani bagoi yakagoi bwsai rafik baikhe melagarh police thanao thangkha pakhi amoni simino pakhi no melagarh sakamnogo talangai thangjaka Thana 25 May Shalmariwo bo obo haike no mamla khwlaimani pakhi no bini bwsaini nokni borok rok pakhi aktar ni bwsai rafik miya o joto patimungno twiwi tabuk melagarh thanao mamla khwlaiwi dikha Bureau Report Kwrak